Тӗп хулари Волжский виҫҫӗ микрорайонта ҫитес ҫул пинте ҫӗр ача вырнаҫмалӑх вӗренӳ ҫурчӗ хута каймалла. Пулас шкул вырӑнӗнче хальлӗхе ҫӗр кӑна чавнӑ пулин те строительсем объекта 2019 ҫулта ҫӗртме уйӑхӗнче туса пӗтерме шантараҫҫӗ. График тӑрӑх, шкул алӑкӗсем ҫитес вӗренӳ ҫулӗ валли уҫӑлмалла. Строительсем ҫӗрпе ҫыхӑннӑ ӗҫе вӗҫлесе пыраҫҫӗ. Пулас физкультурӑпа спорт комплексӗнче сӑвайсене ҫапса кӗртнӗ. Халӗ ҫакна вӗренӳ корпусӗн вырӑнӗнче тӑваҫҫӗ. Ку ӗҫе пуш уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗ тӗлне туса пӗтермелле. Строительсем ҫавӑн пекех коммуникаци тытӑмне вырнаҫтараҫҫӗ. Апрельте кладка хура пуҫласшӑн. Хальлӗхе ӗҫле пӗр ҫитиччен. Ҫын ытла единиц техника ӗҫлет кунта. Хӗр ҫине яхӑн халь. Ытлашши пока кирлӗ мар. Ҫынсене кайран ӳстеретпӗр. Кашни ӗҫ объем туса пынӑ хыҫҫӑн каменщиксем килеҫ, монолитсене хушатпӑр. Шкула федераци программипе килӗшӳллӗн тӑваҫҫӗ. Вӑл тӑватӑ пайран тӑрӗ. Иккӗшӗнче вӗренӳ класӗсем, тепринче администраци вырнаҫӗ. Спорт комплексӗ те уйрӑм пулӗ. Хальхи нормӑсене шута илсе шкулта логопед пӳлӗмӗ, кӗҫӗн ҫулта ачасем валли вӑйӑ вырӑнӗсем, компьютер, хушма пӗлӳ илмелли классем, мастерскойсем, акт хореографи залӗсем тата столовӑй тӑвӗҫ. Физкультурӑпа заниматься тумалли комсӑра икӗ спортивный зал пур. Пӗри вӑл 12-пе 24 метр тӑршшӗ, тепри 18-па 30 метр тӑршшӗ. Ҫавӑн пекех 25 метр тӑршшӗ бассейн пур. Унта ишме вӗренме, соревноваться ирттерме тоже пулать ҫак бассейнра. Ӗҫ хакӗ ҫак контрактпа 711 миллион тенкӗ тӑрать. Ҫак школа строительство ытларах федераль бюджетран параҫҫӗ. Унтан 2018 ҫулта 510 миллион укҫа ҫирӗплетнӗ. Ҫавӑн пекех Чӑваш Республики бюджетӗнчен 113 миллион, хула администраци бюджетӗнчен 35 миллион. Шкул таврашне тирпейлем кӗртме строительсем кӑҫалах тытӑнӗҫ. Кунта хӑйне евӗрлӗ спорт лаптӑкӗ пулӗ. Унта ачасем пушӑ вӑхӑтра баскетболла, волейболла, футболла выляма пултарӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Павел Иритков.